Афӕдзы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны байгом уыдзысты сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Беслӕны арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ. Специалисттӕ арӕзтадон фӕзтыл уӕлдай ӕргом аздӕхтой куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ, фӕбӕрӕг ма кодтой, арӕзтад фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы ӕви нӕ, уый дӕр. Ӕхсӕнадон архайджыты балцы хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы объекты арӕзтад фӕнд кодтой июны райдайын, фӕлӕ ныффӕстиат сты. Ныр специалисттӕ мидӕггаг куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ. Проектмӕ гӕсгӕ ацы рӕвдауӕндоны бынат уыдзӕн 280 сывӕллонӕн. Фидӕны дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы уыдзӕн хъазӕн фӕзтӕ алы къордтӕн дӕр. Объект эксплуатацийы афойнадыл раттын къухы нал бафтдзӕн, фӕлӕ куыстытӕ хъуамӕ уазӕлтты размӕ фӕуой. Нӕ куыст цӕуы хорз, адӕм фаг кӕны, кусджытӕ нӕм ерын бирӕ и. Ме азы кӕронмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Мидӕгӕй уже электромонтажный куыстытӕ кӕнӕм, сантехникӕйы куыст кӕнӕм. Куы райдыдтам, уӕд кусджытӕ нын нӕ фаг кодта, фӕлӕ нын ерын ахӕм проблемӕ нӕй, кусджытӕ нӕм ерын бирӕ и. Къӕпхӕнгай арӕзт цӕуы Владикавказская уынджы сывӕллӕтты фидӕны рӕвдауӕндон. Аразджытӕ алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты арӕзтадмӕ ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Ныртӕккӕ бӕстыхаймӕ уадзынц дон, электрон тых ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ. Сӕйраг куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц декабры астӕумӕ. Мӕ бынӕй та алцыдӕр подвалы техподполье арӕзт цӕуы, канализацитӕ вӕрынц, водопровод, канализаци теплотрасса дӕр кӕнынц. Электричество дӕр кӕнынц дыккаг, фыццаг этажмӕ дӕр бахызтысты. Къуылымпыдзинад дзы нӕй, мах бетоны, ӕфсӕнбетоны къӕйтӕ дӕр исӕм, машинӕйы сӕ ӕрласынц ӕмӕ сӕ монтаж кӕнӕм. Объекты афтӕ вӕрд ницы и, уый тыххӕй ӕмӕ заказ конд сты. Беслӕны сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон аразын райдыдтой фарон. Горӕты скъолайы агъоммӕ уагдӕтты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ацы объекты фӕзынд у ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Тагъд рӕвдауӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн сабитӕн. Хъазӕн фӕзтӕй хъуысдзӕн сӕ хъӕлдзӕг хъӕлӕс. Ныридӕгӕн бӕстыхай у рӕвдз, саивын кодтой йӕ алфамблай. Ифтонггонд ӕрцыд ӕмбӕлгӕ дзауматӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Кастыстӕм ӕртӕмӕ, дыууӕ Дзӕуджыхъӕуы, уыдон ӕртӕккӕ дыккаг уӕладзыг амайынц. Дзӕбӕх сыл бацархайын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ рӕстӕг бирӕ нал и. Февналын сӕм хъӕуы рӕвдздӕр, цӕмӕй афӕдз кӕронмӕ сӕ скӕной. Уымӕй уӕлдай ма кӕсӕм Беслӕныхъӕуы. Ам сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндон 230 бынатӕн у цӕттӕ. Ӕртӕккӕ хъуамӕ йын йӕ гӕххӕттӕ радтой Беслӕныхъӕуӕн ӕмӕ уӕд нӕ ныфс дарӕм, афӕдзы кӕронмӕ дзы сывӕллӕтты фендзыстӕм, мидӕгӕй сты цӕттӕ. Хӕринаг кӕм кӕнынц, уымӕй сӕ сывӕллӕттӕ кӕм хъаздзысты, кӕм улӕфдзысты, иууылдӕр сты цӕттӕ. Махмӕ гӕсгӕ хорз конд у. Цыдӕр гыццыл цыдӕртӕ дзы федтам, нӕ зӕрдӕмӕ иу гыццыл цы нӕ фӕцыд, уый уыдон ратдзыстӕм Беслӕны хъӕумӕ ӕмӕ сӕм ӕркӕсой. Ног социалон объектты арӕзтад цӕуы ӕртӕнацион проекты фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц 12 рӕвдауӕндоны байгом кӕнын, бынат дзы уыдзӕн 4000 сабийӕ фылдӕрӕн. Гӕззаты Зӕлинӕ, Козаты Валерия, Алена Чепкова, Ирыстоны хабӕрттӕ.